Assalamu alaikum, bodda. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añára to Tajuddin, añí ki sino no ne? Bormar voter. Ji? Bormar ki asé, voter. Voter. Toi one yián sino. Toi añára tuáñra to 500 tiya asé. One saile 500 tiya loi faron, ar voter card loi faron. Ar voter loin de. Hé? Voter loin de. Tui tiya no loiba. Tui saile 500 tiya tuáñr. No laibo de, ar tui Bormar dóilla lage de. Ji? Bormar dóilla lage de. 500 tiya no laibo no? No laibo, nizor dóilla lage de. Nizor dóilla lage de. Tóile bái, yián añár bái loi dol yián óilde Bormar Allah. Toi báiyor añára diyan suwais dilam. Diyan suwais hoile añára tiya 500 dilam, Bormar Allah gán dilam. Báiye suwais goijjé Bormar Allah tiya 500 ki no gore, reject goijjé. Toi tui tiya itolla reject goijjó? Tiya loi de ki ze añárattú decólla fek gorer. Ji. Inor babote añárattú ehón ede sagol gom na giyan. Toi yián ehón ar hore rakiba? Górot rakí de. Górot rakiba. Tóile bái, añárar video gán onottú bála lagile beci beci gorí share goriba. Añí sai fare. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, bodda. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añára to Tajuddin, añí ki sino no ne? Bormar voter. Ji? Bormar ki asé, voter. Voter. Toi one yián sino. Toi añára tuáñra to 500 tiya asé. One saile 500 tiya loi faron, ar voter card loi faron. Ar voter loin de. Hé? Voter loin de. Tui tiya no loiba. Tui saile 500 tiya tuáñr. No laibo de, ar tui Bormar dóilla lage de. Ji? Bormar dóilla lage de. 500 tiya no laibo no? No laibo, nizor dóilla lage de. Nizor dóilla lage de. Tóile bái, yián añár bái loi dol, yián óilde Bormar Allah. Toi báiyor añára diyan suwais dilam. Diyan suwais hoile añára tiya 500 dilam, Bormar Allah gán dilam. Báiye suwais goijjé Bormar Allah tiya 500 ki no gore, reject goijjé. Toi tui tiya itolla reject goijjó? Tiya loi de ki ze añárattú decólla fek gorer. Ji. Inor babote añárattú ehón ede sagol gom na giyan. Toi yián ehón ar hore rakiba? Górot rakí de. Górot rakiba. Tóile bái, añárar video gán onottú bála lagile beci beci gorí share goriba. Añí sai fare. Assalamu alaikum.